posachedwa apa tikuonesani program ya exclusive imeneyi imakhala interview yapa MBC amacheza ndi anthu osiyanasiyana, ndipo lero lino tikuonesani interview imene adacheza ndi a Tom Mutharika. Iwowa akuti ndi ng'ono wa malemu Bingu Mutharika komanso Peter Mutharika, ngakhale a Peter Mutharika adakana kuti a Tom Mutharika sakwaziwa ndipo asiye kumagwiritsa ntchito dzina la a Mutharika. Takhala ndipompo mumvesere pamene wairesi yakanema ya MBC idacheza ndi amene akuti ndi abale awo a Mutharika, a Tom Mutharika. Mauwa amati chibale ndi chipyera, koma chipyera chimenechi chimakhala chachikulu bwanji. Ine ndali nafe mlamba ndipo ndabweranso ndi program ina ya MBC exclusive. Lero tikucheza ndi akarani Tom Mutharika, amenewa akuti ndi m'bale wawo wa Professor Arthur Peter Mutharika, amene ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP. Takulandirani. Tukonze kwambiri. Mwakhala mukutsindika kunena kuti a Mutharika ndi abale anu. Poyamba tangotifotokozerani kuti kodi chibale chimenechi ndi chotani? Chibale chimenechi bambo a Lyson Tom, kalero tikachuka ndi Tom Mutharika kunalibe, koma Mutharika ife ndife ma descendants ochokera ku Mozambique, King Mutharika ku Mozambique. Kusenzwa kuti niyo mizu yanu ndi ku Mozambique. Ba exactly. Makolo anga aja anachokera kumeneko. Yeah. Ndiyeso pano zinachitika nzoti ankulo anga bambo Lyson Tom amene anabereka Brightson Lyson Tom ndi Peter Lyson Tom anafuna uphunzisi poyambapo kuti aziphunzisa Ankulo anga amenewo. Abambo anga kuwawo ndiye iwaja malemba maina awo onse auchokera ku Mozambique kwa utuko. Lyson Tom Mutharika ndiye nthawi imeneyo azungu aja sakakondwesedwa ndi maina achikuda, mafuna azimva maina achizungu Jackson Michael, Johnson Alan, maina ngati amenewo ndi amampasa uphunzisi. Choncho abambo analemba ma application opambana 8 osayankhidwa. Ndiye zinatengera abambo Lyson amene abambo Musasa amene amaphunzisa pa chisoka anakhazika pansi bambo anga ankulu anga aja Lyson Tom kuti ambwana ukulemba maina onsewa ali complicated monga Mutharika ali complicated. Azungu sakulemba ntchito waphunzisa tasinthu sentence zinalina lache. Ndiye malomo maemba Lyson Tom Mutharika anangoimba Lyson Tom kuti zikachite konvisa azungu aja taona muita nene osaziwa kuti samwe amamuita nawo chai kubwera kwaona ndi Kutharika kwathuko aleya wakwana. Mwachidule chibale chanu ndi chotani? Abambo amene anabereka Brightson Lyson Tom kapena Peter Lyson Tom ang'ono wawo ndi amene anabereka ine. Kukula kwanu ndi anthu amene wamakula motani? Abambo anga akulu che Lyson anabereka nawo monga Bingu Lyson Tom makauko, ine anatiberekanso kwina komabe skulu monga tinaphunzira limodzi pa skulu chimodzi hapa na Manjazi Luchenza CCP, Luchenza Full Primary School pa na Manjazi. Kusonyeza kuti kukula kwanu inu ndi Professor Mutharika mumakhala mukudziwana ndithu. Iyo mwina saka ndiziwa koma ine maziwa. Iya, iwo amakudziwana. Munayamba mwakhalapo pamodzi kunena kuti uyu ndi m'bale wanga. Kwambiri. When was the last time munakhalira pamodzi kunena kuti iya ine ndikaona chimene? Monga akazi wanga atamwalira. Atakazi wanga atamwalira 2016. Professor Peter Mutharika ndi amene ana supporta kwambiri pa mambo menewa. Anatumiza nkhuni magalimoto awiri kuzola utatumiza kwa mphawo. Anagula zakudi anapereka drama yoti ithandize pa maliro pacha. Anga mtu asali babali wacha angapange zimenezo. Iwo anabwera ndithu. Iwo sanabwere. Koma
Bingu wa Mtharika, mzukulu wanga mwana wanga Spiwe atamwalira kundilande. Bingu anabwera pamodzi ndi akazi ake Efero Mtharika ndi anyamatawo monga pakapalamula ndi ena otero konvoyi yonse. Ndilande kuti izidziwa kuti Bingu wa Mtharika amaoneka motani, anamuonera ku maliro a mzukulu wanga. Maliro amene anali chaka chiti? Ndilande 2004. Ndiye pakadali pano mumachita chani? Ineyo ndimangolima kumuzi. Kumudzi kuti kucholo? Kucholo. Kwa amayi koma kuchilazulo. Nakwatiranso kuchilazulo koma ndakwatiranso pano kucholo. Pongofuna munakwatiranso kachiwiri. Chifukwa aja anamwalira oyamba anamwalira, achiwirinso anamwalira, ndiye ndakwatira achitatu kumene ndangokwatira kumene. Process chinambike. Pongofuna kumvetsetsa. When was the last time munakumana ndi Professor Mutharika? Kavuzochitika za kubanja? Nthawi zambiri popeza kuti munthu akakhala osauka ena ndi kukhala olemera pamavuta kugwirizana kwace. Ine ndakhala ndikupita kumangochi ku Page House kuti ndikaona kuwangawo, koma sitimatheka kuona naye. Chifukwa chani? Basi samalola kuti ndionane nawo, amandibweza paketi olo nyumba sindikalowa hayi. Umboni muli nawo kuti mumanyamuka kupita ku Page House koma makubweza? Umboni wache ndikuti ndinapita, si mene ndikunena ndangupitako kuti ndikaone. Katatu konse ndapita koma ndibweza. Koma iwo kumodzi amabwera ndithuza kumunani? Hayi, ansaname samabwera. Chipani cha DPP chatulutsa kalata kunena kuti yayi ino mukunama, kunena kuti amene wanda achibale. Aziwa ndi Mulungu. Aziwa ndi Mulungu. Akandikana andikane. Koma ine ndine mwana wathu Mutharika. Tsopano ife tangokulira m'mizi momuno ndife anthu awamba. Moti waja akamationa mationa ngatibe ndi pachibale koma kuti low class. Ndiye low class ndi high class kuti afanane pamavuta. Mwalo wa chipani cha MCP posachedwa apa chimene chinakupangitsani kuti mulowe chipani chimene ichi ndi chani? Munthu kamadya mandimwi aja tsiku lina umazadya mananches nkona kusekemera. Kodi mandimwi aja mawawa chakudya koma ichi ndiye umalimbikira nache Samuel chifukwa kusekemera kuja. Chifukwa cha kusekemera kuja nikujoina nawo. Choncho ineyo chipani cha Malawi Congress Party nachoona kusekemera kwambiri. Mwachiona kusekemera liti? Chifukwa munaletwa DPP posachedwa? Nali momo. Koma monga ndanena DPP mo ndikadyamo mandimwiwo. Muli ndi chiyembekezo chotani kuchipani chimenechi chatsopano? Malinga ndi mfundo za Malawi Congress Party, kuoneka kuti mtsogoleri wache samanyoza anthu yayi. Ine sanga ndinyoze yayi. Ni munthu wabwino kwambiri. Mtsogoleri wa chipani chimene cha Malawi Congress Party ndachiona. Ndikuyembekeza ndione kuwala kwanga basi. Ndione kuwala kwanga pakali pano ndi mudima. Ndino munthu wandale? Sine wandale. Ndiye kuwala kumeneku kuwala kotani? Basi kwa munthu monga mmene amakali ya munthu kuti kapeno kaneno zimvedwa zisakalema kuti mwakutoye panga zomwezo. Usati ukanizidwa ayi. Usati kuhumiridwa moyo ayi. Ndiye kuwala kumeneku ngati sikuoneka kuchokera ku chipani cha MCP. Mutani? Ine ndikukhulupirira kuti kuoneka kwambiriso. Pamba naso kuja. Chifukwa mtsogoleri wacheyo ndi wanzeru, ndiwo wozindikira bwino, alibe chipongwe ndi anthu, amathandiza anthu kwambiri. Ndipo ine ndikukhulupirira kuti andithandiza. Dr. Lazarus Makafe Chakwera andithangata. Sandisiya choncho iyayi. Ndi munthu wabwino kwambiri.
nchifukwa chake ndajoina Malawi Congress Party. Nkuteka kuti mwango tsegula kumene kanema yanu ino ndi MBC Exclusive. Dzina langa ndali nafe mlamba ndipo lero tikucheza ndi Akarani Tom Mutharika amene watu akuti ndi m'bale wawo wa Professor Arthur Peter Mutharika. Khalani pomwepo. Tikupitirira ndi program yathu ya lero ya MBC Exclusive. Dzina langa ndi Alinafe Mlamba ndipo lero tikucheza ndi Akarani Tom Mutharika amene watu akuti ndi m'bale wawo wa Professor Arthur Peter Mutharika. Tangotifotokozerani. Mukunena kuti mwachoka ku chipani chimenechi chifukwa chokuti mwadya mwandimu okwanira. Komanso history yanu imene mufotokozera kusonyeza kuti palibe mgwirizano kwenikweni pakati pa inu ndi achimwene anu a Peter Mutharika. Kulowa chipani chimenechi simukaona kuti kusonyeza ndithu kuti ngati pa chibale ndino anthu osamvetsetsana. Pamafunika contact and dialogue. Contact and dialogue imathandiza anthu kupeza way forward. Koma ungoti chifukwa wina wampeza ndika mistake pang'ono kapena wamuna kusauka nikuti I don't want to see him azinditalikira zimavuta sizimanga patali. Tikati tizisankha chisanzo cha munthu wophunzira kwambiri uja kamuzu mumachita contact and dialogue tikati tiziona way forward yabwino. Chifukwa anthu simmasemphana ya bimaenda bwino zinthu zimaenda tawa. Koma chifukwa kuti wina wasauka kapena wina wache alibe klasi yoti angayandikane ndine makankha basi ino khala kuti eni wachewo aziwana menemo ineyo ndikhale choncho kuvutikidwa. Ndizosabisa ponena kuti anthu akubanja la kwa Mutharika sagwirizana naye ndi chipani cha MCP. Pamene mwalo wa chipanichi simukuona kuti ubale wanu ndi azibale anu usoonekera. Azibale anga ambiri akukondwera. Malinga ndi mmene mavutikira. Malinga ndikapempha chithandizo sichimamveka. Ena ambiri asangalala. Ambiri akusangalala. Akusangalala ifanya. Chivoti basi ndasankha chisankho changa kuti mwina mwache zanga ziyesa kupepukidwa. Nemunena kuti azibale anu akwa Mutharika. Akusangalala kuti mwalo wa chipani cha MCP. Why not? Kwa basi. Ena iwonde amenewa achibale anga kwati kuchisokako azichemwali ena aziphanga akusangalala kwambiri. Pamene tembekeza kuti anthu amene waso pali kuthekera kuti athakusiya chipani cha DPP ndi kulowa MCP. Si onse ati ali muchipani hayi. Chibale cho ndi apo, chipani cho chili uko. Chipani chiyendesedwa ndi chipani omwewo, omwe akuchibale tangu khala. Ngati afuna kuthandiza makuthandiza kuti anthu akumuzi. Koma sikuti onse ndi achipani kuti basi choti ndi wachibale nkhala DPP kapena basi akhala kuti ndi chipani chomwe cha DPP chifuna kuti mkulu wathu ali kuchipani chimwe kapena kuyendesa chipani chimecho. Ayi, sizili choncho. Ndiye pamene mmene mwafotokozerana. Kalata imene chipani cha DPP inalemba kufotokoza kunena kuti ayi ndi munthu wabodza sinu pachibale ndi Professor Mutharika. Kalata imene mutayilandira uthenga umene munawulandira bwanji? Sinawulandire bwino chifukwa munali boza lokhalokha chifukwa amene amanenayo simbale wanga sindimuziwa. Akanakhala chibale bolani koma iye sindimuziwa. Iyeyo anangolembedwa ntchito yongoyendesa za ujene za chipani cha Konko. Osati kuchibale ayi kuchibale kulibeko ndipo sindimuziwa ndipo iyenso sandiziwa. Anthu ena unena kuti ndino adyera ndifukwa chake mukusiya DPP ukalowa MCP. Ndadira chani kwa munthu. Dira lachira chani imene nasankha. Munthu ndibe gali moto ndibe chani makaso omwe olimira amene ofeteleza chimene ndibe sinapate dira lache nditenga kuti. Muli malingaliro ofuna kudzakhala kapena kulowa ndani. Ndaona bwino ndilowa. Monga Congress Party ndilowa MCP kwa basi. Chifukwa mfundo zake zimandikira. Inuyo pamene mulilipa muona kuti phindu lanu ku MCP ndilotani.
labwino 100% labwino ndilo lowala phindu lowala labwino. Inuyo mupereka phindu lotani kuchipani chimenechi? Ndiziyesesa kupanga zanga zimene ndingapange kupereka konsonanezo. Mwina maganizo kapena nzeru ndizipereka ku MCP zikhale chonchi ziyende chonchi. Kusonyeza kuti mukufuna kapena tinene kuti muli ndi malingaliro opeza udindo kudzera mu chipani cha MCP. Udindo sikwenikweni. Ayi. Sindifuna udindo. Chimene mufuna nditani? Basi ndingofuna basi tingoenda nawo limodzi monga mmene machitira. Mfundo za president amene wa kuendesa MCP yo zimandigwira kwambiri. Ni munthu wabwino ndiwomvesesa. Ndipo ndikumusangalalira naye kwambiri chifukwa ndiwomvesesa. Sali ujeni sali wosankhe kuzisankha iyayi. Sazikondanso iyayi. Panthawi imene Malemu Bingu Mutharika ankakhazikitsa chipani cha DPP munali kuti? Nalimo muno, nalimo zinso. Munatenga gawo lotani kukhazikitsa chipani chimenechi? Nathandiza kuti paka naikidwa chimanga chifukwa malo amadya chimanga kwambiri muyike chimanga madera onse monga north, central, east and south muyike muzimanga. Ndiye chimanga chinaikidwa chichi. Chimanga chimene chinaikidwa pa mbendera ya amene anali maganizo anu ndi. Umbono ulipo alipo amene anganene kuti iyayi izi ndizoona contribution ya bambawa inali yotere pa nthawi imene chipani chinkakhazikitsidwa. Dr. Kenneth Kalengoma akuziwa bwino. Amene janso ndi amene anatenga mbali yayikulu kuthandiza zimene zichazo. Dr. Kenneth Kalengoma amene ali Minister of Energy pakali pano kaya mining and energy chani amene yoyo akuziwa bwino. Mboni wanga ndi amene. Ngakhale kusonkhano kulimbuli na titapanga naima anane naso to tinapangisa ndine ndi amene ndipo ndinavomereza aliyense anamva. Malemu Bingu ali moyo. Munkakumana nawo. Kupatulako kubwera kumene anabwera kumaliro. Anzukulu wanu. Kwambiri. Bingu anali mundu wabwino kwambiri fasa akazikonda. Tinasemphana po ulendo umozi mwezi wa August 2007. Titasemphana chifukwa cha zochitika ine nacho kwa muziko lino kupita ku South Africa kuti ndikagulise nyumba yanga. Nitafika ku Cape Town kumeneko. Nitafika mu Johannesburg. Nakwe nafuna ndipite ku Park Station ndikadule ticket ya train. Mazulu ache ma 5 koloko ndikwele train nzipita ku Cape Town. Soka ilo nakomana ndi Zimbabwe. Zinanitengera ndalama zonse pondiopseza ndi mfuti. Ndalama zonse anatenga. Mind you monga ndanena ndikachoka kumalawi kuno titasemphana ndi kuwanga Bingu. Koma zitachitika zimene zija nathamangira ku Pretoria kumene kunali likulu ujeni kunali High Commission ya Malawi kumeneko anali Mai Agrina Musa anali kazembe wache kumene kucha. Mai Agrina Musa anandilandira kwambiri. Agrina Musa anandilandira kwambiri alidikira ndafusa bwana. Ndiye anayimbira. Ndaye imene ali kujeni kulamba achewa akulamba unali mwezi wa August anali kwa kulamba chigawo cha pakati ku Zambia. Ndiye atamva Malemu Bingu sana erengere kuti tinasemphana nango za kuti amene ndi mphanga anamuuza Mai Agrina Musa maiwe mutenga amene azigona kunyumba kwako. Azigona kunyumba kwa umpase rumu inache mene muli TV muli chani azidi ya kumene ko chani akafuna kuzienda uzimpasa 2000 rand. Ndiye azitenga gari moto yako. Inali date nthawi mini. Inali 2007 mwezi wa August. Akafuna kuenda uike azitenga gari moto yako mene waendea ndipo zikambendera. Akwere menemo akaguzungulie Pretoria mo kafuna gule chani abwere azikhala menanga khalire poza maliza akati watakucheza menanga chezere hata 2 weeks ka 3 weeks ka 4 weeks menanga chezere mutenge mukwezeke ndege mene kwa napita by bus kwa mukwere mukwezeke pa ndege azibwera. Malemu Bingu anasiyana. Ana mumalumikizana na
pali Tapiwa, pali Duwa, pali Madaliso kwambiri. Madaliso timaziwana kwambiri, koma anandiziwira nthawi imene malemu mkulu wanga malemu la Bingu wa Mutharika atamwalira kusanjika kuja. Sinalole kuti asilikali Malawi Defense aziyang'anira casket ya mkulu wanga uja. Ine makhalira pompo mama wani masana mama wani maso for 3 days ndikuyang'anira casket. Ndiye timapita limodzi makadi andi Madaliso kuti my father was not very good at explaining. Sama tilongosolera zaino koma ndakuziwani tukhala kumene. Kodi munthu asali m'bale wanga ningapita kachezi yako kafungatia mali wacho. Koma anopofika tsiku la lero. Anawa mumalumikizana nawo. Nimalumikizana nawo koma sindaona. Monga Duwa makoma naye koma masiku ano andisokera khala kuti ali pandata apo nimapita macheza nawo bwino koma kuli wonse pano sindizi wako. Munesa kwadandaulira kunena kuti yayi akundikana atu kunena kuti sine m'bale wako. Yeah. Sina hauze zimenezo. Vanali bechifacho wansiyana amenazo. Sipano wende nkulu. Ndizauza naje za nkulu. Yeah, sizoona. Komano kupita chitsogolo atati Professor Arthur Peter Mutharika. Akanitsitsa ndithu kunena kuti amene sindikumudziwa simbali wanga. Muchita bwanji? Basi Mulungu yekha ndiye amanga wirusa. Mulungu yekha ndiye amene sikumwamba kukulya iye mwini wache. Iye ndiye amene amaziwa. Nthawi ina wina nandiuza musiye Msakhale Mutharika ndati ndikhale ndani ali mukhale Tom kati Tom ndiye Mutharika ndiye Tom suko ndikasiya ndiye ndipendula ndiye ndimuthandauza chani koma namu kati Tom ndiye Mutharika ndiye Tom. Tathokoza kuti munali nafe tsiku la lero. Sabwino mai zikomo kwambiri. Pamenepa ndipo pa mtsiriziro pa program yathu ya lero ya MBC Exclusive. Lero timacheza ndi Akarani Tom Mutharika amene ndi mkhawu wa Professor Arthur Peter Mutharika yemwe ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP. Munali ndine Alina Femlamba. Pitirizani kuonera MBC mwakoma nonse. Mtsogoleri wacheyo ndi wanzeru ndiwo wozindikira bwino alibe chipongwe ndi anthu amathandiza anthu kwambiri ndipo ine ndikukhulupirira kuti andithandiza. Dr. Lazarus Makase Chakwera andithangata sandisiya choncho iyayi ndi munthu wabwino kwambiri nchifukwa chake ndajoyina Malawi Congress Party. Nkutheka kuti mwango tsegula kumene kanema yanu ino ndi MBC Exclusive. Dzina langa ndi Alina Femlamba ndipo lero tikucheza ndi Akarani Tom Mutharika amene watu akuti ndi m'bale wawo wa Professor Arthur Peter Mutharika. Titirira ndi program yathu ya lero ya MBC Exclusive. Dzina langa ndi Alina Femlamba ndipo lero tikucheza ndi Akarani Tom Mutharika amene watu akuti ndi m'bale wawo wa Professor Arthur Peter Mutharika. Tangotifotokozerani. Mukunena kuti mwachoka ku chipani chimenechi chifukwa chokuti madya mwandimu okwanira. Komanso history yanu imene mufotokozera kusonyeza kuti palibe mgwirizano weniweni pakati pa inu ndi achimwene anu Peter Mutharika. Kulowa chipani chimenechi simukaona kuti kusonyeza ndithu kuti ngati pa chibale ndino anthu osamvetsetsana. Pamafunika contact and dialogue. Contact and dialogue imathandiza anthu kupeza way forward. Koma ungoti chifukwa wina wampeza ndika mistake pang'ono kapena wamuna kusauka nikuti I don't want to see him azinditalikira zimavuta sizimanga patali. Tikati tizisankha chisanzo cha munthu wophunzira kwambiri uja Kamuzu mumachita contact and dialogue tikati tiziona way forward yabwino. Chifukwa anthu simmasemphana ya bimayenda bwino zinthu zimayenda tawa. Koma chifukwa kuti wina wasauka kapena wina wache alibe klasi yoti angayandikane ndine makankha basi ino khala kuti eni wachewo aziwana mmenemo ineyo ndikhale choncho kuvutikidwa. Ndizosabisa ponena kuti anthu akubanja la kwa Mutharika sagwirizana naye ndi chipani cha MCP.
pamene mwalo wa chipanichi simukuona kuti ubale wanu ndi azibale anu soonekera. Azibale anga ambiri akukondwera malinga ndi mmene ndimavutikira malinga ndikapempha chithandizo sichimamveka. Ena ambiri akusangalala Akusangalala ifanya chifukwa basi ndasankha chisankho changa kuti mwina mwache zanga ziyesa kupepukidwa. Ndiye munena kuti azibale anu akwamutharika akusangalala kuti mwalo wa chipani cha MCP. Why not? Kwa basi ena iwo ndi amene wa achibale anga kwati kuchisokako azichemwali ena ziphanga akusangalalanso kwambiri. Pamene tembekeze kuti anthu amene waso pali kuthekera kuti atha kusiya chipani cha DPP ndi kulowa MCP. Si onse ati ali mchipani hayi. Chibale cho ndi apo, chipani cho chili uko. Chipani chiyendesedwa ndi chipani omwewo omwe akuchibale tangu khala. Ngati afuna kuthandiza makuthandiza kuti anthu akumuzi. Koma sikuti onse ndi achipani kuti basi choti ndi wachibale nkhala DPP kapena basi akhala kuti ndi chipani chomwe cha DPP chifuna kuti mkulu wathu ali kuchipani chimene kapena kuyendesa chipani chimenecho. Ayi, sizili choncho. Ndiye pamene mmene mwafotokozerana. Kalata imene chipani cha DPP inalemba kufotokoza kunena kuti ayi ndi munthu wabodza sinu pachibale ndi Profesa Mutharika. Kalata imene mutayilandira uthenga umene munawulandira bwanji? Sinawulandire bwino chifukwa munali boza lokhalokha chifukwa amene amanenayo simbale wanga sindimudziwa. Akanakhala chibale bolani koma iye sindimudziwa. Iye wanangolembedwa ntchito yongoyendesa za ujene za chipani cha ukonko. Osati kuchibale ayi kuchibale kulibeko ndipo sindimudziwa ndipo iyenso sandidziwa. Anthu ena unena kuti ndinu adyera chifukwa chake mukusiya DPP ukalowa MCP. Ndadira chani kwa munthu. Dira lachira chani imene nasankha. Munthu ndilibe gali moto ndilibe chani makaso omwe olimira amene ofeteleza chimene ndilibe sinapate ndira lache ndilitenga kuti. Mwende malingaliro ofuna kudzakhala kapena kulowa ndani. Ndaona bwino ndilowa. Monga Congress Party ndilowa MCP kwa basi. Chifukwa mfundo zake zimandikira. Inuyo pamene mulilipa muona kuti phindu lanu ku MCP ndilotani. Labwino 100% labwino ndilo lowalanso phindu lowala labwino. Inuyo mupereka phindu lotani ku chipani chimenechi. Ndiziyesesa kupanga zanga zimene ngapange kupereka konsonaneso. Mwina maganizo kapena nzeru ndizipereka ku MCP zikhale chonchi ziyende chonchi. Kusenza kuti mukufuna kapena tinene kuti muli ndi malingaliro opeza udindo kudzera mu chipani cha MCP. Udindo sikwenikweni. Ayi. Sindifuna udindo. Chimene mufuna nditani? Basi ndingofuna basi tingoenda nawo limodzi monga mmene machitira. Mfundo za president amene wa kuendesa MCP yo zimandigwira kwambiri. Ni munthu wabwino ndiwomvesesa. Ndipo ndikumusangalalira naye kwambiri chifukwa ndiwomvesesa sali ujeni sali wosankhe kuzisankha iyayi. Sazikondanso iyayi. Panthawi imene Malemu Bingu Mutharika ankakhazikitsa chipani cha DPP munali kuti? Nalimo muno, nalimo zenso. Munatenga gawo lotani kukhazikitsa chipani chimenechi? Nathandiza kuti paka naikidwa chimanga chifukwa malo amadi chimanga kwambiri muike chimanga madera onse monga north, central, east and south muike muzimanga. Ndiye chimanga chinaikidwa chichi. Chimanga chimene chinaikidwa pa mbendera ya amene anali maganizo anu ndi. Umbono ulipo alipo amene anganena kuti iyayi izi ndizoona contribution ya bambawa inali yoteri pa nthawi imene chipani chinkakhazikitsidwa. Dr. Kenneth Kalengoma akuziwa bwino. Amene janso ndi amene anatenga mbali yayikulu kuthandiza zimene zijazo. Dr. Kenneth Kalengoma amene ali Minister of Energy pakali pano kaya mining and energy chani amene yoyo akuziwa bwino. Umboni wanga ndi amene. Ngakhale kusonkhano kulimbuli
na titapanga naima anane naso tinapangisa ndine ndi ameneyi ndipo ndinavomereza aliyense namva. Malemu Bingu ali moyo munkakumana nawo kupatulako kubwera kumene anabwera kumaliro anzukulu wanu kwambiri. Bingu anali muntu wabwino kwambiri fasa akazikonda. Tinasemphana po ulendo umozi mwezi wa August 2007 titasemphana chifukwa cha zochitika ine nacho kwa muziko lino kupita ku South Africa kuti ndikagulise nyumba yanga. Nitafika ku Cape Town kumeneko, nitafika mu Johannesburg, nakwe nafuna kuti ndipite ku Park Station ndikadule ticket ya train mazulu ache ma 5 koloko ndikwele train nzipita ku Cape Town. Soka ilo nakomana ndi Zimbabwe zinanitengera ndalama zonse pondiopseza ndi mfuti ndalama zonse anatenga. Mind you, monga ndanena ndikachoka kumalawi kuno titasemphana ndi mkulu wanga Bingu. Koma zitachitika zimene zija nathamangira ku Pretoria kumene kunali likulu ujeni kunali High Commission ya Malawi kumeneko anali Mai Agrina Musa anali kazembe wache kumene kucha. Mai Agrina Musa anandilandira kwambiri. Agrina Musa anandilandira kwambiri alidikira ndafusa bwana ndiye anayimbira ndaye imene ali ujeni kulamba achewa akulamba unali mwezi wa August anali kwa kulamba chigao cha pakati ku Zambia. Ndiye atamva Malemu Bingu sana erengele kuti tinasemphana nango kuti amene ndi mphanga anamuuza Mai Agrina Musa maiwe mutenga amene azigona kunyumba kwako azigona kunyumba kwa umpase rumu ina achemene muli TV muli chani azidi ya kumeneko chani akafuna kuzienda uzimpasa 2000 rand. Ndiye azitenga gari moto yako inali liti nthawi imene inali 2007 mwezi wa August akafuna kuenda uike azitenga gari moto yako imene waendea ndipo zikambendera akwere menemo akazungulie Pretoria mo kafuna gule chani abwere azikhala menanga khalire poza maliza akati watha kucheza menanga chezere hata 2 weeks ka 3 weeks ka 4 weeks menanga chezere mutenge mukwezeke ndege kumene kwanapita by bus komo kwere mukwezeke pa ndege azibwera. Malemu Bingu anasiyana ana mumalumikizana na palitapiwa paliduwa bali madaliso kwambiri madaliso timaziwana kwambiri koma anandiziwira nthawi imene Malemu mkulu wanga Malemu la Bingu wa Mutharika atamwalira kusanjika kuja sinalole kuti asilikali Malawi Defense aziyang'anira casket ya mkulu wanga ine makhalira pompo mama wani masana mama wani maso for 3 days ndikuyang'anira casket. Ndiye timapita limozi makadi andi madali soja kuti my father was not very good at explaining sama tilongosolera zaino koma ndakuziwani tukhala kumeno kodi munthu asali mbale wanga ningapito kachezi yako kafungatia mali wacho koma anapofika tsiku la lero anawa mumalumikizana nawo nimalumikizana nawo koma sindaona monga duwa makoma naye koma masiku ano andisokera khala kuti ali kwanda atapo nimapita macheza nawo bwino koma kuli wonse pano sindizi wako munesa kwada ndaolera kunena kuti yayi akundikana atu kunena kuti sine mbale wako sina hauze zimenezo vanali bechifazo wansiyana amenazo sipano ndi nkulu ndizauza nache za nkulu sizoona komano kupita chitsogolo atati professor Arthur Mutharika akanitsitsa ndithu kunena kuti amene sindikumudziwa simbali wanga muchita bwanji basi Mulungu yekha ndiye amanga wirusa Mulungu yekha ndiye amene sikumwamba kukulia iye mwini wache iye ndiye amene amaziwa nthawi ina wina nandiuza musiye msakhale Mutharika ndati ndikhale ndani ali mukhale Tom ndati Tom ndiye Mutharika ndiye Tom supo ndikasiya ndiye ndipendula ndiye muthandauza chani koma namu kati Tom ndiye Mutharika ndiye Tom. Tathokoza kuti munali nafe tsiku la lero chabwino mayi zikomo kwambiri pamenepa ndipo pa mtsiriziro pa program yathu ya lero ya NBC Exclusive
Lero timacheza ndi Akarani Tom Mutharika amene ndi mphawu wa Professor Arthur Peter Mutharika yemwe ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP. Munali ndine Alina Femlamba.